buka atu tau fila fali selesaun nasionál, selesaun ba treinadór ba ita-nia selesaun nasionál foun ne'ebé ami husi Federasaun Futeból Timor-Leste mak buka informasaun hodi hetan no lori mai para atu lidera ita-nia ekipa selesaun nasionál. I iha ne'e ohin hamutuk ho ita José Pedro, ne'ebé nu'udar treinadór prinsipál, hamutuk ho Jaime Coelho, nu'udar asistente, i sira na'in-rua mak mai husi Portugal, oferese sira-nia disponibilidade atu bele mai servisu hamutuk ho Federasaun Futeból Timor-Leste, atu lidera ita-nia selesaun nasionál, hodi bele halo mudansa ruma iha ita-nia selesaun nasionál. Objetivu boot husi Federasaun Futeból Timor-Leste maka konvida sira mai atu bele organiza ita-nia selesaun nasionál i bele buka meius atu hetan baze ida forte liu iha ita-nia futeból, atu nune'e ita-nia futeból bele sai nu'udar ekipa ida ne'ebé kompetitivu iha eventu sira ne'ebé sei mai iha fulan hira mai. Objetivu boot liu mak ita atu konsentra iha ita-nia selesaun nasionál senior, ne'ebé foka liu ba jogu ne'ebé ita halo hela, mak Asian Qualification. I ita-nia objetivu atu bele restu jogu haat ne'ebé sei iha, ita sei halo ho Filipinas, ita sei halo Tajikistan no Maldives, atu bele hetan rezultadu ida di'ak hodi bele ultrapasa iha faze apuramentu ne'e. Tanba ne'e maka ohin ita hetan konkordánsia ho treinadór José Pedro, i nia sei fó nia esperiénsia hotu ne'ebé mak nia iha, nu'udar mós jogadór profisionál, José Pedro mós nu'udar jogadór profisionál iha Liga Europeia, iha Portugal. I nia ikus ne'e halo nia funsaun hanesan treinadór iha Portugal, iha klube lubuk ida, no mós ikus halo servisu ba iha país liur husi Portugal, maka Chipre, i ita konvida nia para atu mai halo knaar ida-ne'e ba ita-nia selesaun nasionál senior. Ida-ne'e maka ha'u hanoin ami atu informa ba média sira, atu bele hatutan ba ita-nia públiku katak ita iha ona selesionadór foun ida, orijen husi Portugal, i ita hakarak atu ita-nia futeból bele halo nia orientasaun ne'e halai liu ba futeból europeu, em espesiál Portugal. Tanba ne'e maka ita konsege konvense José Pedro atu bele mai hamutuk ho ita iha ita-nia selesaun nasionál. Ida-ne'e maka ha'u atu hatete, i se iha buat ruma husi imi, ha'u bele karik nia sei ko'alia direta ba imi para depois imi bele publika iha imi-nia plataforma sira. Bondia, ba ita atu ba, ha'u-nia perguntas primeiru ba parte prezidente, atu kontratu ne'ebé mak fó ne'e durasaun tinan hira? Ho nia montante orsamentu karik? Bem, nia kontratu ita sei halo ba tinan ida, i prosesu kontratu agora halo hela, portantu ami sei selebra kontratu iha fulan Setembru a partir dia 1. Maibé, em prinsípiu, ami-nia konkordánsia entre treinadór no federasaun, ita iha ona konkordánsia, i ita sei konsentra atu oinsá bele hadi'a ita-nia futeból. Ita la haree hira mak ita atu selu treinadór ne'e, maibé ita-nia objetivu agora oinsá mak bele lori filozofia futeból ida ne'ebé loos atu hatuur iha ita-nia futeból. Ida-ne'e maka ita selebra kontratu ida-ne'e, ita-nia orientasaun ne'e halai liu ba oinsá atu organiza ita-nia futeból ne'e tuir iha buat ne'ebé ita hakarak. Nia durasaun kontratu tinan ida. Ya, karik iha kontratu ne'e, iha kláuzula ne'e la iha posibilidade karik estende kuandu hatudu prestasaun ruma iha ekipa nasionál? De serteza absoluta. Se buat hotu la'o di'ak, ita sei estende tan para atu nia kontinua nafatin ita. Tanba ita-nia objetivu ne'e ita atu haree tinan 5 ba oin. Ita la haree de'it ba fulan ida, ba tinan ida. Maibé ita-nia objetivu ne'e ba tinan 5, tanba José Pedro mós mai sei fó asisténsia ida iha ita-nia departamentu tékniku. atu dezenvolve ita-nia futeból husi foin-sa'e sira, husi labarik ki'ik sira, para atu harii kurríkulu ida ba ita-nia futeból, atu nune'e ita-nia futeból, ita bele prepara ho baze ruma. Tanba se lae ita-nia futeból, ita buka prepara de'it mak selesaun nasionál, depois ita la iha programas di'ak atu bele hadi'a ita-nia futeból, ou orienta ita-nia futeból ne'e halai ba iha ne'ebé, depois ita hetan difikuldades barak iha ita-nia selesaun nasionál senior sira. Tanba ne'e maka treinadór Zé Pedro mós sei tulun ita-nia irmaun Quintão, para atu bele haree kona-ba ita-nia servisus tékniku sira ba ita-nia servisu futeból, grassroots, no mós sei. La'ós sira mak atu bá halo servisu ne'e, ita mak halo, maibé ho sira-nia koñesimentu sira, sira sei fó ba ita para atu bele hadi'a ita-nia futeból iha ita-nia rai. Karik iha kontratu mós fó target espesífiku ba iha ekipa nasionál atu be, karik kompetisaun iha AFF, AFC sira mai. Bem, ita-nia objetivu agora, ita-nia konsentrasaun agora mak ba duni iha kualifikasaun Asia Championship nian, ne'ebé jogu haat ne'ebé sei halo, ita-nia konsentrasaun ba ne'ebá. Ho durasaun kontratu ne'ebé tinan ida ne'e, bele atinje metas ne'ebé mak be. Parte FFTF. Ita halo esforsu másimu ba ida-ne'e. Maibé nia rezultadu depois de 90, ita labele ko'alia nia rezultadu, maibé ita buka halo esforsu hotu para atu konsege lori ita-nia selesaun ne'e ba nivel ida ne'ebé ita hotu-hotu hakarak. Ida-ne'e maka ha'u hanoin treinadór sei oferese nia esforsu ne'e tomak ba ita-nia selesaun nasionál. Maibé parte ida-ne'e Federasaun Futeból mós komprometidu ona sei tulun prosesu ne'e atu nune'e preparasaun ne'e bele la'o di'ak para atu ita-nia objetivu ne'ebé ita hakarak, labele ita hakarak objetivu de'it, mas depois ita la halo preparasaun ne'e di'ak, depois ita sei hetan rezultadu ne'ebé ladún satisfeitu. Maibé rezultadu tudu depende ba 90 minutos, kan 90 minutos mak determina nia rezultadu ne'e saida, maibé ita-nia hakarak lori ita-nia futeból ba nivel ida ne'ebé di'ak liu. I ho esperiénsia treinadór Zé Pedro nian, ha'u fiar katak sei lori ánimu foun ida ba ita-nia selesaun nasionál. Tanba Zé Pedro nu'udar mós jogadór profisionál iha Liga Portugal nian, antes de sai treinadór. I joga iha klubes boot, Boa Vista, Belenenses, i Vitória de Setúbal, i mós servisu hamutuk ona ho jogadores, no mós treinadores profisionais lubuk ida iha Portugal. Tanba ne'e maka ha'u fiar katak ho esperiénsia hotu ne'ebé maka treinadór Zé Pedro iha, nia sei bele mai tulun ita-nia futeból atu la'o di'ak. Mas ha'u hanoin ida-ne'e depois imi husu ba nia para nia hatán. Sin, bele. Ikus liu ha'u koloka ba prezidente. Sin. Artinya, apoiu ne'ebé mak FFTF fó, inklui mós fasilidade sira ne'ebé mak FFTF planu. Bem, FFTL rekruta, konvida treinadór Zé Pedro mai, tanba ita iha hanoin ida atu hadi'a ita-nia métodu treinu sira. Tanba ne'e maka ho esperiénsia ne'ebé mak treinadór Zé Pedro iha, ami konvoka atu nia bele aseita ho ita-nia konvite ne'e, i nia aseita, hodi mai to'o ne'e. Maibé, servisu ba oin, ita sei halo servisu ida em conjunto, halo servisu hamutuk, liuhusi diretór selesaun nasionál, sei fó apoiu tomak ne'ebé maka ita-nia selesionadór nesesita ba ita-nia selesaun nasionál, para atu nune'e ita-nia selesaun nasionál bele halo preparasaun ida di'ak liu. Ida-ne'e maka FFTL nia kompromisu tomak, tanba ita labele lori de'it treinadór di'ak ida mai, maibé depois se ita la fó kondisoens ba ita-nia selesaun nasionál, ne'e hanesan de'it. Tanba ne'e maka FFTL komprometidu, liuhusi servisu diretór selesaun nasionál nian, ita sei providensia kondisoens saida de'it ne'ebé ita-nia selesionadór presiza para atu nune'e mellora ita-nia selesaun nasionál. Ida-ne'e maka ita sei halo. Treinadór, fó komentáriu depois de, komentáriu i sentimentu depois de kontratu com FFTL. Sim. Bom dia a todos. Antes de mais, agradecer novamente ao Presidente e a toda a estrutura o convite. Para nós é uma honra representar uma seleção nacional, ainda mais com história entre Portugal e Timor. Desde o primeiro momento que vi isso com um muito bom agrado e depois foi também fácil de fácil chegar a acordo com o presidente e com toda a estrutura com quem falei antes de tomar esta decisão. No fundo, não percebendo totalmente o que o presidente disse, mas muito daquilo que falámos anteriormente, e é dentro disso que vou falar agora, o facto de representar esta seleção, representar uma nação, e temos objetivos para cumprir, temos aqui esta qualificação primeiro, no qual queremos fazer o melhor possível, sabendo que é extremamente difícil passar esta próxima fase, quase temos que ganhar todos os jogos, mas é a qualificação, é onde estamos inseridos e queremos dar um passo importante. Não vamos ter muito, muito tempo, mas vamos olhar para a qualificação da melhor forma possível, preparar estes três jogos e encará-los com o objetivo de dar o melhor de nós, e depois no final vê-se o resultado. E aqui fazer um pouco também o que o presidente disse e que faz parte do projeto, olhar à equipa principal, à equipa de sub-23, aos escalões mais abaixo, com algumas diretrizes daquilo que nós queremos para a durabilidade do contrato que falámos, e fazer o melhor possível pelo futebol de Timor, olhando naturalmente para a seleção A como o principal objetivo. Mas duração de tempo, um ano, sim, temos para ganhar todos os jogos que efetuar. Sim, enquanto aqui estivermos, vamos tentar fazer o melhor possível para, em todas as competições, fazermos o melhor possível. Agora temos esta qualificação, quero olhar para o presente porque já dia 9 inicia o jogo, este jogo oficial. Terminou o campeonato aqui em Timor esta semana e precisamos de fazer um recrutamento o quanto antes de todos os jogadores e aqueles que nós achamos que vão ser os jogadores essenciais para o resto da prova. E então é nisso que estamos também a trabalhar e estamos focados. Garantia para elevar o equipa Timor-Leste na... Sim, o objetivo é esse. Primeiro a seleção nacional, mas depois fazer todo esse aproveitamento de escalões mais abaixo, olhando naturalmente aos sub-23, que são os jogadores que estão mais próximos de representar e que alguns jogadores do sub-23 também já estão incluídos na seleção nacional, fazer o melhor grupo possível para estarmos fortes nas competições. Planos iniciais para trabalhar? Não, falei com o presidente e vi as condições, as condições agradam dentro do registro que é o futebol Timor, vamos também tentar evoluir nesse sentido, mas as condições é agarrarmos às ferramentas que temos e nesse caso é a nossa competência que nós acreditamos que é possível, juntamente com a qualidade do jogador timorense, tentar fazermos o melhor possível. E o melhor possível é sempre melhor do que o que foi feito antes. Obrigado. Mais? Obrigada, Mara. Ok. Só quero então deixar uma mensagem, ok? Ao povo timorense. E para terminar, hanoin ida hodi transforma futeból, sai orgulhoso nacional. Obrigado. Sim, prémio. Ok. Oh, espera, vamos entregar ainda umas nossa lembrança. Toma, mau. Karasina. Sira kontratu de'it. Mau lima pun kartu ini. Ya. Bosona. Bosona. Tá, pasa foto dulu. Foto dulu. Iya, iya, iya. Iya, iya. Nia hahú servisu dia 1. Dia 1, ya. Dia 1 Setembru.